Ayan, so good morning kada tayo aming gagsat. Dati tayo nga gala iti subwal iti Lakatan. So iti panagala iti subwal iti Lakatan. Ket astoy masapul nga kalyem nga sibubuo. Yan, naglisi tayo baka no kurangin nagigabgabyonan ni ko, brother. Ayan, so gitaan tayo. Kada iti amin nga kahit nagurder iti subwal iti Lakatan. Mabalin kayo nga agurder dito mabalin da kayo nga i-deliveran iti oray mano nga sako, mano nga piraso subwal iti Lakatan. Yan, so masapol nga nanad nga mangkita dyan ti makuntunan nga binina da ito nga Lakatan. Yan, okay, so may isa ken malaksid laeng kadagiti daduma pa nga proseso iti panaggala iti subwal iti Lakatan. So ito kadwa tayo iso ni brother nga Rolly Sebastian nga taga ditoy Ilagan. Yan, sunod da digidi kasta nga subwalan ilasinan ken ayan at mamaikat amin da jay dagana at makita da jay bini iti subwal. Kaya iso nga no kakastoy ti kababasit na mabalin kayo nga agurder iti oray pang 500 may sasakaw 500 nga piraso free delivery. Sa presyo nalaka lang Trentang. yan, so 30 iti may isang ito bini iti Lakatan 75 sir mga percent 90%. Okay, thank you. Sa kumatan.